Si, e ta mundial, pasobra nos ta interkonektá. Un bon ehèmpel ta e telefonnan ku nos ta usa, sea ku ta Samsung òf ku ta iPhone, tur ta wòrdu produsí òf mayoria ta wòrdu, no produsí pero asamblá na China, pasobra einan labor ta relativamente abou i impuesto tambe ta abou. Dus hopi fabrikante ta manda produsí nan produktonan na China. Pero diferente di e komponentenan den e telefon ei ta bin di diferente parti di mundu, pero nan ta wòrdu asamblá na China. Na momento ku e krisis a start den China, e fábrikanan a sera etsetera, tur kos a para den mundu. No mi ke ben niun hende no ta por haña e kantidat di produkto, Samsung òf iPhone, na e kantidat ku nan a bestèl i na e momento ku nan mester a hañ'e. Esei ta pone ku demanda ta surpasá produkshon i dus kada bia ku preis subi bo por bai bèk na kiko ta e faktor, e onderliggende faktorennan ta ku gewoon demanda ta surpasá produkshon òf produkshon a kai atras riba demanda.